Ухтаысь сантехникъяс пырӧдчӧны тайӧ тӧдчасын уджалысьяслӧн россияса конкурсӧ. Пётр Панчук да Сергей Порошин мунісны Боровӧй посёлокӧ, медым бырӧдны киссьӧм трубаясӧн мытшӧд ӧти олӧмӧ аньлы. Сэтчӧ ветліс и миян снимайтан котыр. Валентина Зимина 85 арӧса ань, олӧ ӧтнас. Отсӧг виччысьны некодсянь, кор вӧлі кыптылӧны патераын мытшӧдъяс. Волісны коммунальщикъяс, но канализация помӧдз лӧсьӧдны сідзи эз вермыны. Проблема Валентины Фёдоровны тут с канализацией. Валентина Фёдоровналӧн ыджыд мытшӧдъяс канализациякӧд. Дыр кад чӧж вӧлі виялӧ. Управляющӧй котыр мыйкӧ видлӧма вӧчны, но абу тыр-бура дзоньталӧмаӧсь. Сантехникъяс кад эз кутны воштыны, пыр жӧ кутчысисны уджӧ. Конкурслӧн корӧмъяс серти уджысь ветеранъяс, уна челядя да спецоперацияӧ пырӧдчысьяслӧн семьяяслы вештысьны оз ков. А как узнали, везде звонила, и в поссовет, и в организации. Вот. Маленько добилась. Жди, говорит, сделай. И жду. Со и воис отсӧгыс виччысьтӧма. Сантехникъяс вежисны сісьмӧм трубалысь юкӧн. Ставыс артмис. Ӧні найӧс виччысьӧ конкурслӧн мӧд тшупӧд. Ордйысьны ковмас 23 регионысь специалистъяскӧд, а финалыс мунас ноябрын Челябинскын. Медбурӧс виччысьӧ приз — миллион шайт. Татьяна Супряткина, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.